Pre, Ay, iuli sa nila ring kuan, pre. ay, sige pre, Ano palihog lang. gapon ba? Palihog lang ko puta itong kilid dito pre. Oh, pre. Kailangan utang, pre. Sige pre. Di pre, dito ra na ibutang, pre. Sige pre, salamat kay pre. Hindi mo Salamat paguli. pre, salamat. Ato. Ano ra na ibutang? Sige. Pre. Pre. Iuli Pre, sa ning pre. payong, pre. Ay. Ibutang, pre. Amo na katong inuman mo Oh, pa yun eh. nung katong niagi ba? Ato ra gyapon ibutang palihog pre. Ay, tara na, Okay, ato. nangaon mi. Sige pre. Pre, ibutang na dito, pre. Ay. Sige pre, Sige, salamat. Salamat kay pre. Sige, pre. Sige. Minami, din ka niya, pre, no? Oh pre, Minami. salamat kay pre sa payong. Sige. Ano yan, bupe ko? Pre, uli yung atsa, pre. Kung man na itong niagi, pre. Ay, sige pre. Sige, ibutang, pre. Ato ra gud gyapon si magibutangan pre. Oh. Tagalan de kag yuman, man mausa din mo pre. Pagkyosa lang na, pre, no? Ah. Nga, di mo, mangagda, pre. Ha? Ikaw naman, pre. Mangagda ka, di. Ay, pre. Mangagda Ay, mo. pangala pre. Mangagda mo, di. Way problema pre. Ganiya ra mo Ano, kita ano ba? nabantayan pud namo pre. Ay ko lingkod na ni pre. Ano kayo, may naigo, man. Yuli ni mo ni pre. Pamatyo. Ay, pangala pre. Pre di, yuli man ni mo pre no. Anak ba? Kana pre. Ipunin ko ba? Kana da. Niyaman ni kayo. Kana. Asa Kanina utak man man Siguro, sige. Kanina. Balik-balik. Kanina, dasig labay-labay niya. Yan. Sige lang pre, ikaw lang ikaw kay nakabantay na ko nimo. Sige, ikaw lang anak. Ha? Maayo, Pakabusog anak pre. Kaya Nabusog na ko. Busog na ni. Busog na.